Maya payabak po kay katamungan. Yabe talaking kay katang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan ni Yampang di. Mr. and Mrs. Danilo Alalia and family. Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family. Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family. Engineer and Mrs. Arby Sarmiento and family. Mrs. Gloria Sarmiento and family. Mr. and Ms. Remy and Zenny Mercado and family. Roger Seo and family. Chito Carreon. Marwan and family. Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalong and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Liang Co. Macapagal family, Raymond and Celia Alfonso, Bongalura and family, Alexander Necdao and family, Ross V. De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Maricel S. Fajardo, at para kingaldo ng Kebaytan, Lourdes May Arceo. Makanyan mo naman ni Abe talaking panalangin tamo ding special intentions ni Janet Terrado, Arnel Terrado, Arginel Terrado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuazon Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Nicasio Luzong and family, Adelina Yalong, Rodolfo Inocencio, Alma Suba, Adoracion Bondok, Imelda Cortezano, Maria Rita Teresita Des Hinco, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuazon, Cel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Jelica Arguanlao and family, Grace Palyasigi, I and Lizelle Vitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Rixie Diles Bundok, Daniel Roque, Maria Rica Teres A. Castro, Ruby Ann B. Palyasigi, Bienvenido Rivera Jr., Lawrence John Lagman, Hana Maria Lagman, Hazela Maria Lagman, Leticia Lagman. Manalangin tamo mo naman para king malagwang kapaldan di Winston H. Chan, Danilo Batak, Berry Blaze Sampang, Zaina Lorraine Hope Matito, Mariluli Architect Ted Narciso, Ernesto De Leon, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Joshua Salm Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Susion, Estela Lagamayo, Rudy Moyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Noli Lagamayo, Luciana Hoven, DJ Punsalan, at Reynaldo Macapagal. Yabe talaking kakatang panalangin ding donors para kimbulaning Mayo, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 03, Winnie Josephson, Chris Mortel, Fea Tanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Raymond Sarmiento, Roberto Macapagal, Vivian Reyes. Para ka rin kapatid tamong mayango na be, manalangin tamo para kingalangang kapayapan di, Francisco Boy Lavarias, Xavier Pineda, Gabriel and Feo Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dr. Manuel Esguera, Felicidad Bondok, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalong Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carrion, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Quiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honaviswing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Marvin Zablan, Leonor Yalong, Teresita Mercado, Catalino Cortez, E.J. Tuazon, Consolacion Rivera Yalong, Reverend Father Aristotel B. de la Cruz,
Purita Zapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasciano Rivera Flores, Macaria Parungaw, Bartolome Parungaw, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliardo Yalung, Ricardo Senior Frusina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Rodel Maglaki, Eliseo Capili Sr., Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Apolinar Kayanan, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Eufrosinio Efren Francisco, Bienvenido Sr. and Isabelita Rivera, Regine Glide Maniago, Benamin A. Bulawan, Fernando Galang, Pablo Nunag, Pasensya Nunag, Siriaco Almario, Benita Almario, Nesemier Suagen, Aurora Almario, Valentin Almario, kambeda ring sablang kaladwa, Kim Purgatorio. Ing lagyo ng ipampo ng anak ang po ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod ng Diyos, ating pamakyagom ng banal na Espiritu manatili kay kayungan. At kaya ka antimurin. Magmasusyan tayo ing solemnidad ng Santissima Trinidad. Isadya talan kaya katamong sarili king pamagdawon kaniting misa, kapaminatanan ng pamanyisita mo, karing kaya katang kasalanan. Iyagkastang miyagnanagnan ng kapanisyan, Aminan ko kin Diyos ang pamakalulo, at kaya kayo kapatad, ing migasala kong bina,
king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat, king marok. At king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita yung panigapu ko, kang nuwa na Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ang pon banal, at kaya kayo kapatad, ing panalangin nyo ko kin Diyos, aginuta mo. Ing Diyos ang mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Pupurihan da ka, O Diyos, ipanglubos mayupaya, Kristong ginu at talapagligtas, Espiritu ning lugod. Bubulalag mo ingke kang sarili king kabubusalan ning kekeng pangataw,
Agiagan mo keng makirake, king kang biye at lugod. Meto nga Diyos at long persona, manatili ka sana king balayan ami yubog king kang wangis, malapit king yatu apagdalan ng biye ning kang lugod. Itiaduan mi ipa, anak at banal na Espiritu, meto nga Diyos, tutu at mabibiye, manggaman kingalangang ga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Deuteronomio. Moises nga na king balayan, nung pag-aralan nyo laring banwang may nga labas, ala kayong abalo o damdaman amilyari, anting milyari king aldoyti, manibat na inyang lelanganan ng Diyos ing yato. At tinawaring taong antimoke kayo, ame karamdam king siwala ng Diyos, amanibatan, busal na ning api, at kaibat, eyamete. At tinawaring metong mumang Diyos, amig kapilit ilwal ne, para keya, ing balayan, ayat yulibutad ning alawang bansa, king kapamilataning pagsubok, bage pagmumulalan, gera, ayanting ikit yung depat ning ginong kayong Diyos, karin king Ehipto. Inyasukat yung abalo at tandanan, manibat ngeni, king inggi ning Diyos, ing Diyos ning banwa at ning yato. Ala ng alwapang Diyos, subali keyo. Inya pamintuan nyo laring kayang utos at tuntunan, apisyag ko kayo, ngening aldong iti, ban mi pakayap kayo, at ding anak yo, at manuknangan, king kapilan paman, king labwad, apagkalob na kayo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing amano ning Ginoo, mit mong katapatan, at panaligan sa blanang depatan. Kalugurana ing hustisya at ing katapatan, iyato kayang kakatmuan king kayang pakamal. King amano na banwa melalangya, aldo, bulan, batuin at aliwapa. Melalangya ing yato, king metong ng amano, minuto siyamo at sabla-sabla, kayang pepalto. Ing Ginoo ingatan nala, retang makitakot at gagalang kayo, at sablang manalig king lugod na. Iligtas na laking kamatayan,
king panahon ning danok, pagkalubanong pamangan. Ing ginuyang kaya katang panaligan, talawusok at kambilan. O Ginoo, lugod mo kaya kami musay pakit, ang tinaning kaya kake manalig. Pamamasang ibat, king sulat ng Pablo, karing tao, Roma. Detang tutuki, king agyag na ning Espiritu ning Diyos, anak nala ning Diyos. Uling ing Espiritu, apig kalob na ning Diyos kaya kayo, na kayo papalyarian alipan, ba kayong pasibayong mangat mong takot. Bagkus, papalyarian na kayong maging anak na ning Diyos. Potangausan tayong Diyos, tatang ko, patutuwanan na ng Espiritu ng Diyos, king kaya katamong Espiritu, king itamo, anak na katamupin ng Diyos. At ang tinaning anak na katamo, talapagmana na katamo ng Diyos, at kayabe na katamong talapagmanang Kristo. Nung dara kaya tamo king kasakita ng Kristo, mirakayanan tamo naman, kingkeyang kaligayan. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Dios. Talakad tamo po. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Banalay Espiritu, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning alang kapupusan. Ingino manatili kaya kayo, At kaya kaan timurin, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka, o Ginoo. Mintala ring 12 ngay alagad king Galileo, at tinaglusla king bundok at ildu ng Jesus Karela. Panakit da kayo, siniklodla arapano, bistaman ding aliwa mikakunulo po, lepitanong Jesus at nga nakarela. Ingsablang kayo payan karin banwa at ketiking yatu, miya biya kanako. Ulinita, munta kayo at gawan nyo lang alagad ko ring sablang bansa.
Binyagan nyo la, king lagyo ning iba at ning anak at ning banal na espiritu. At ituruyo lang tupad king sablang inutos ko kay kayo. Tandanan nyo, kaya beyo ko kapilan man, ang gaman king kapupusan ning yato. Iting mayap ng balita ning kay katang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayapayabak kaya kayo ngan po. Pagmasusyan tayo, ing solemnidad ng Diyos. Ning hapong Ginoo. At kikilalanan tayo anting meto nga Diyos at long persona. O iting Santissima Trinidad. Ing pundasyon na, yapin ing binasa tamong ebanghelyo. At tsuya king banal na kasulatan, ing ipa, anak at Espiritu Santo. Binyagan nyo la, king lagyo ning ipa, at ning anak, at ning banal na Espiritu. Buni nang sabihan po, binyagan nyo la, king lagyo na ning hapong Ginoo. Ating binyag, yayagom ni ning Santa Iglesia, ing meto nga tao, meto nga anak, king Dios, king biyena ning Dios. Ini po yung peka sentro, peka matas dili, mumunang dili, karing misteryo na ning kakatamong kasalpantayanan. Ing misteryo na ning Diyos. Nang sasabihan tamong misteryo, balamo as ning karayo, as ning katas. Tutuya po ito. Pero yan na buring sabihan, etaya pwedeng pakiintindihan. Etaya mo pwedeng pakiintindihan lubos-lubos. Uling mas malawak ya, mas maragul ya, ing nung nino ing Diyos, kesa kitang pakibalwan me, ing metong alelangan. Alben kitang documentary king YouTube, king pamangawa, king atomic bomb. Penimunahan ng Robert Oppenheimer. At may gitlang dinala na scientist, physicist, engineers, nang mitipon-tipon ba ang kanita agaware. Dakal effort para agawayo. O ita aintin dyan ing fusion. Aintin dyan tayo naman makanya ning hapong Ginoo, bagya. O ining sasabihan ng San Agustin, anyang panigaralan susulat siya tungkol king hapong Ginoo. Bala mo nga no, kakabit me ing dagat, ing danom na ning dagat, king meto nga baso. Makanya niya kalawak, kalalam, ing misteryo na ning hapong Ginoo. Makanya niya naman kalati, ing kaya katamang utak, para alulani. May alulan. Pero, king Santa Iglesia, oining mumunat pekamatas diling misteryo at sentro na ning kaya katamang kasalpantayanan. Kaya pamigunam na ning Santa Iglesia, mag-develop ya po ing kapanintindihan keng Santissima Trinidad. Karing miyayaliwang pamigunam na't konseho ning Santa Iglesia. Halimbawa, anyang banwang 325 King Council of Nicaea. Sinulat da inganak banalya.
ing anak Diyos siya. Ating kasing lalaban king ing anak, Diyos anak, tao yamo. So, dinefine ng Council of Nicaea, ing Diyos anak, banalya, at kapareho ni, kapante ni, ning Diyos. Yapin iting buri ng sabihan ng consubstantial, pareho la, kapantela. Ketang year 381, in Council of Constantinople, sinabi na, ing banal ay Espiritu, Diyos siya, banalya. At anyang banwang 1215, King Fourth Lateran Council, pemalino ni, ing relasyon da rin ng atlo, pante-pante king kamalan, ling atlong persona, metong a Diyos. At ini ing definition na ning katikismo tamo, king Catholic Church. The mystery of the Most Holy Trinity is the central mystery of Christian faith and life. So ali mo na yung atsyuta mo kayong pisamban, pati na kayong biyeta mo, ing sentro, ing apong Ginoo. It is the mystery of God in Himself. So ini po yung pagmasusyan tamo, ing kadyosa na mismo ning Diyos. O iting misteryo ning Santissima Trinidad. It is therefore the source of all the other mysteries of faith, the light that enlightens them. So yung peka-sentrong misteryo, dahil may ayaliwang misteryo kapano walang tamo, tataglos langan kening sentrong misteryo ning kakatang kasalpantayanan. So nung ing pagmasusyan tamong eni, Santissima Trinidad, nano na rin atlong qualities na ning Diyos. Ing mumuna, ing Santissima Trinidad, metong yang komunyon of persons, pamisan metong ning iba anak at Espiritu Santo. Aliwaya keng pamisan metong tamo. Ing pamisan metong tamo, nang minsan atyukeng kasaysayan, o kaya makatukluya keng panahon. Mag-reunion tamo nang May, munta tamo keng resort, pamisan metong na ning pamilya. Ning ating mete, dumalo la rin kamag-anak, pamisan metong na ning pamilya. Neng manalal tamong opisyalis ning bale, misasan metong tamo kekatamong katuliran mag-elect, right of suffrage, pero temporary la reta. Imagine niya po in komunyon na ni nga pong Ginoo. Alayang patugot, lulugod, ingib pa anak at Espiritu Santo, king metong at metong. Perfect communion of persons in love. Makanya niya ing mumuna ng karakteristik ni nga pong Ginoo. Perfect bond of love. Yung kaya katamong love, nang minsan conditionally. Nang minsan mayayari. Dinefine, pinasa na pa mo ng kongreso ngayon, hitang absolute divorce. Sana po ay malaos kay pangadiyo po, ay malaos kay Senado. Balamo, paniwalan tamo sa grado yung pamilya, ating pamikalugod kayong pamilya, pero pwede yung pututan, ariyan, itang lugod ay ito. Nung mayayari yung lugod, pilatan na rin tao, yung apong Ginoo. Keng apong Ginoo. Ing apong Ginoo, alayang kayarian, alayang umpisa, alayang patugot, ing pamanlugod, dingatlong persona. O ini, ing kakatamong Diyos, kaluguranin ing ipay ng anak, ing anak kaluguranin ing ipa,
itang pamikalugod na dito, mamungo, yapin iting banal na Espiritu. The Holy Trinity reveals the nature of God as communion of persons. Ing Santissima Trinidad, papakit na yung sarili na. Pakilala na yung sarili na. Anting komunidad ay alam patugot, lulugod. Nano yung mensahe na kayakatamo? Eta sasawang lulugod. Eman mani na yung ablas nga pong ginuking metong at metong Kaya nga pong Ginoo, nang sasabihan tamong alangang gaying pamisan metong daking lugod, alang paginakit, pilatanda, alang sakit lub, king pilatanda, makanya nga pong Ginoo. Sasawang lulugod. Kakadwa, ing Santissima Trinidad, yung panibatano at kayamu ing kaligtasan. Tamo. Kailangan ni nga pong Ginoo yung kaligtasan. Ali, itamo yung mga kailangan kaligtasan. Buti na pong sabyan nini, iba't tamo ki nga pong Ginoo, lelangan nakatamo ni nga pong Ginoo, magbalik tamo ki nga pong Ginoo. Makanano tang magbalik ki nga pong Ginoo. Lawen tayo ing Santissima Trinidad. Nano yung kadwang karakter na ning Diyos, nung alayang patugot lulugod, ing aliwang larawan na nito, ing nga pong Ginoo, alayang patugot babye king sarili na para kay katamo. Eternal self-giving. Ingugali na at naturalesa na ng Diyos. Ingib pa, binyene, ing kayang kabubugtungan ay anak. Yana kabuding anak na. Binyene pa, kaya kataong. Binyene, ing Diyos anak kaya katamo. Ing Diyos anak, nanggewa na, binyene ing sarili na. Para kaya katamo ang aking krus. King Eucharistia, kuanan niya iti, o ining katawan ko, inuman niya iti, o ining daya ko, para king kaligtasan at kapatawaran ding kasalanan. Ing Diyos anak, binyening buong buo, ing kayang sarili, ang gaking kamatayan. Nung ing Diyos ibinyening kayang anak, pekya po sana ng Diyos anak ing kayang iba, binyening kayang sarili, para king kaligtasan tamo, para king kapakanan tamo, at ing banal na Espiritu, mi pagkalubya kaya katamo, bibiene ning banal na Espiritu ing pamanantabi ang gaman ngeni. Bibiene kayang panahon, ing kayang kamalinawan, katutuan, gagayid na katamo ning banal na Espiritu. So, ing kadwa ng karakter ning Diyos, alaya naman patugot, babie, para king sarili na. No para king kapakanan ding talasalpan tayo. Ing kakatlo, ing Diyos, ing Santissima Trinidad, ing kaya katamong modelo ning unity. Masisira niya kano yung unit team keng gobyerno ngeni at ineng crack. May kakawanin orang unit ing Diyos, habitas sang mag-crack. Nune yung modelo tamo king pamisan metong. Pamisan metong. Ing modelo po keni
linaway kay tang bulong, metong nga bulong, shamrak. Po. At luya bulong, pero metong yamo pun. Ne? Makanya niya yung Santissima Trinidad kay pamisan metong na. Pero miyayaliwala, distinct la king metong at metong. Makanano lang dengan lu amiyayaliwa, perfect in karelang unity, aliwaing 3-in-1 akape yang modelo. Uling pa siya inalo maying 3-in-1 kay mapalin danom, mo na distinguish in kape mayumong pong gatas. Miyaluwalo na ali. Metong lamo, pero distinct lang. Nano pong image pwede tang gamitan? H2O. Ing danom liquid ya. Pero pwede yan naman yelo. Danom ya pa mo rin. Vapor ya. Pwede yang sulapo. Pero danom ya pa mo rin. At lulang miyayaliwang aske. Pero yung persona alila aske. Nune personal. Po? So, o ini, yung pamisan metong, makanya niya yung modelo na ning pamisan metong king Santa Iglesia, deng miyembro na ning Santa Iglesia, yapin ing Santissima Trinidad. Metong nga Diyos, atlong persona, metong nga komunidad, miyayaliwa kulebwak, miyayaliwa pamilya, miyayaliwa ugali. Pero mikakaintindi tamo, metong yang Diyos, ing paniwalan tamo. At ban kanita, milapit tamo king Diyos, ing starting point, para milub tamo, makapakyagom tamo king biyanan ni nga pong Ginoo, yapin ing Ginoo tamong Yesu Kristo. As sinabing, I am the way, the truth, and the life. Yaing larawan ng Diyos. So, etamo mayayari king ginutang Yesu Kristo. Nunayang lupa na ng Diyos. Anyang lumapit siya San Bartolome kaya, bakit mo na mo kay kaming Joseph pa? Bartolome, Felipe, kalwat mo na akong mabe. Gustong ikit mo ko, ikit mo na yung iba. Starting point, ing ginutamong Yesu Kristo. Ban abalo tayo. Ban aranasan tayo. Ing apong Ginoo. Pilanyang minuto ito. Pa magkapilit intindihan niya nung ninoy nga pong Ginoo. Sana may gulo ko isip. O may di ng kondita kasala. Uling dakal tamo sabi tungkol king nga pong Ginoo. Kaya pakilad kad ing kasaysaya na ning kaya katamong banal na kasulatan nung makanano ning pakilala ning nga pong Ginoo ing kayang sarili. Ngeni man kasalukuyan. Kapamilatanan ning banal na espiritu, pwede tayo pang akilala. Papakit nepo. Re-reveal nepo ning Diyos ing kayang sarili. Sukat tamo mong migunam king saup na ning banal na espiritu, ban lakwas tayang akilala ang popang makipagkaluguran king apong Ginoo. Panalangin tamo kaniting misa, king nanumang pangabalanan tamo, tamo milalako focus, king ing kekatamong Diyos, iba, anak at Espiritu Santo, ing awos tamo. Oy ning Diyos tamo, oy ning paniwalan tamo, oy ning sentro na ning biya tamo at kasalpantayanan. Talakad tamo ngeni, at ipasyag tayong kaya katamong kasalpantayanan. Itamongan, Sasalpantaya ko, kin Diyos, ipang lubos mayupaya, linalang king banwang poniato,
at kang Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ni Banal Espiritu, mibait kang nuwa na Maria ang Virhen, linasalam ng upaya ang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo, sinubliang mebi, pepaitas siya banwa, makaluklok, wananing Diyos, igpang lubos mayupaya, iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum karing mabi ang pong menga mate, sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king banal a kapulungan katolika, king pamis ang makding banal, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king biya langanga. Amen. Bustan yung espiritu tayo na katamong manalangin, kingib pa samantalang magsalita, tamo, para karing balayan ning yato, at ding karelang pamangailangan nga tamong makisabi, Diyos ding tao, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ulitan tayo. Diyos ding tao, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karetang emaniwala, manalangin tamo king Diyos, ake katangib pa, at kingib paring sablang tao, at nga tamong makisabi. Diyos ding tao, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka ring tatakot king Diyos, manalangin tamo king lubos mayupayang Diyos, at kapilanman malugod day pa, at nga tamong makisabi. Diyos ding tao, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka ring mimisip, ape pa yung burisan ning Diyos, manalangin tamo king kabubugtungan ng anak ning Diyos, ama natiling kayabe tamo waldo-waldo, ang gaking kapupusaning panahon, at nga tamong makisabi. Diyos ding tao, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka ring manalangin, manalangin tamo kang Kristo, at tatalan king sablang upaya karin banwa, at ketiking yato, at nga tamong makisabi. Diyos ding tao, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka ring manalangin king Diyos, karing aliwang paralan, manalangin tamo king Espiritong mamali kaya katamo, at mamantabe king kaya katamong pamanalangin, at nga tamong makisabi. Diyos ding tao, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka ring magsalita tungkol king Diyos, manalangin tamo king Banal Espiritu, amig salita, kapamilatan da ring propeta at ning ebanghelyo, at nga tamong makisabi. Diyos ding tao, pakiramdaman mo yung panalangin mi. O Diyos ay pami, kapamilataning espiritu, amanalangin iba't karing pilubluban mi, ibili mo ring matampang amano karing labi mi, at ding gustong masabal karing puso mi, ipuring lagyo mo, ngenit manggaman kingalanganga. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kaya kayo't kanakong daon, matanggap yara paning Diyos, ibang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning ginuiting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligayaning kayang lagyo, king kasaplala tamuting mabilog ng banal akapulungan. O Diyos sa ginumi, papagbanalan mo reting ayin, at kapamilatan da, gawan mo keng ganap adawon keka. Iti yaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At kaya ka hantimurin, yat nayo ring pusoyo, makayat na nala king ginu. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin o iba, Diyos kingalangang at lubos mayupaya, masayaming papasyag ing ke kaming kasalpantayanan, king misteryo ning ke kang kadiosan, bilalag mo ing ke kang ligaya, anti mo ing ligaya na naman ning anak mo at ning Espiritu Santo. Atlong personang pante-pante king kamalan, alang pamialiwa king ligaya, dapat metong nga Ginoo, metong nga Diyos, akapilan man misamban king alang kapupusan mong ligaya. Uli nito, kambering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit ming kay kang ligaya, layon makyabe kami king alang tuknang dang pamamaya kapurian keka at ngaming kakanto. Banal mingi pa, karapat dapat nakang purian ning meto yatu, uling king kapaminataning kaya kang anak, Yesu Kristo ang ginumi, at king kayupayaning Espiritu Santo, dininan mong biye at kabanalan ing sabla, alakang tuknang mamaus king kaya kang balayan, ban manibat king kayas lagning aldo, ang king kayal bugno, ing dali siya daon miyampang iyo, bilang kapanyamban king lagyo mo. Ipapagamo amomi ing pabanalan mula king Espiritu mo, retingayin adaralamit darawon keko, ban maging katawan at dayano ning kekang anak, Yesu Kristo ang ginumi, aminutos ke kami ban pagmasusyan miya iting Eucharistia. Kanitang benging mi panganyayaya, kinuha na ing tinape, pepasalamatan nakat pinuri, piraso ne ing tinape, at binyene ka rin kayang disipulos at ngano. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay Batning Apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat kay ko, at binyene yung kalis ka rin kayong disipulos nga, no? Tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, yung daya ning bayo at alanganggang tipan, ami ibubo para kaya kayo at para karing sablang tao,
Banketo, mipatawaran la rin kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasiyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ipagaganakan mi ing kamatayan ing kaya kang anak kami ngabus ke kami, ing kayang maligayang pamanyubling mebye at ing pamaytas na banwo, kabang panayan mi ing panyatang ng pasibayo, inya darawon mi keka bilang kapasalamatan, iting mabye at banala sakripisyo. Balikdan mi ing ayayin ning kaya kang Santa Iglesia, at lawan mi ing mi dawon king sarili na. Paulining kamatayan, no? Ikaw na kaming sinut keko, pagkalam mo, king ikaming misulusulo king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kesa ng metong ayalanganggang daon keko, at papaliyaryan na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang Santo, muna kambe ng Maria Kapilanman Birhen ayun duning Diyos, kambe ng San Jose kayang esposo, kambe ring nuwan mong apostol at maligayang martires, kambe ring sablang santo, paulining pamamilatanda, manalig kaming merinan kasaw panalang patanat, king arapan mo. Ibay ti sanang ayin ning pangasot mikeko, mamungay ang kapayapan at kaligtasan para king mabilog ayato. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugoding kekang Santa Iglesia, akasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambening kekang talasuyo ipapa Francisco, ingke kaming arsobispo i Florentino, ding sablang obispo at pari, ating mabilog mong balayan ay natbus ning kekang anak. Ipapakiramdaman mong mit mong pakaluluing panalangin na niting pamilyang pinulong mong marap keko, lunusan mong mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasawot. Kanakan mula naman ding kapatad mi mayango na biye, at ding sablang ke kami matulat memo na ketiking yatu, malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian, anong nuke manayang magkamit lubos king ligaya mong alanganga, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi, aking uli na, pagkalub mo king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo kambenat kayo, ibang lubos mayupaya, kagumning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalanganga. Ngayon manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Isang maning lagyo datang ke kaming kayayan mo, ipaminpaning loob mo, et isulim ang tiban mo, hingka kanan ni, king aldo
Ibiemu ke kami, kingodongeni, at ipatawad ke kami. Ning salami ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasalakay kami, emu ke pai saul king tukso, emu ke pai saul king tukso. Nune kabus king maro, king maro. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bahan king kasaupaning kaya kang pakalulu parati kaming mikabus king kasalanan, at king sablang at miligtas king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing maligayang kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayariya nating kayo pa yan nating ligaya manggaman king alanganga. O ginoming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalik dan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan may ampon bilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sa kapilan man kay kayo. At kaya ka timurin. Ipagit tamong yan ing mikakami atong tamok king kapayapan. Niyo yung kordero ng Diyos, niyo yung milalako king kasalanan ng yato, mapalad na ring mayayawos para makisulu king akuna na ng Ginoo. Ginuyak matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may ang amano mo, at kumayap na ako.
Manalangin tamo. Ginong Dios, sa sambanda ka, meto nga Trinidad ding persona, meto nga yalanganggang Dios. Manano na sanang ing kasalapantayanan mi ating sakramentong tinggap mi, pagdalanong kalusugan ding katawan mit kaisipan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing kakatamo pong schedule, intutuking patanggat pa na po niya yung Thanksgiving ng Father Mercado, 5:30. Kaya ba't ing tintamong misa kayang May 31, ing Visitation of the Blessed Virgin Mary, ating tutuking Domingo, ing Corpus Christi Sunday. Solemnidad dya po ini, so tagunan tayo. At ating tamong misa kayang June 7, alas 6:15 na ning abak, para kayang solemnidad ning Sacred Heart. So abak ya po yung misa kitang June 7 ni Aliyah Bengi, 6:15 ya, bang kanita, netang mag-over bayo lalungob makasimbala. Siklod kayo po para king panalangin king Birhen ni Lourdes. Panalangin king Birhen ni Lourdes, o kapilan man, Birhen na kalinis-linisan, induning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula ka ring maliligalig, balo mo yung kanakong kailangan, yung kanakong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mipnong pakalulu. Inyang pepakit ka king groto ka rin Lourdes, kaya tulameng gewang suging santuaryo, iba't ka rin payabot mula ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit at kinayap, karing karelang panamdaman, kaladwat katawan. Inya lalapit kong mipnong kapanaligan, ban adwaning pamamilatan mong indu, o indong kalugod-lugod, panikwanan mo sanang mipagkalub ko kay adwanan, anting kapasalamatan karing sawok mo, panikwanan kong makitulad king kekang kabanalan, ban misa na yaldo makapakirake ko king kekang ligaya. Amen. Ipami at yung kabanwa misamba niya yung lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng lub mo kaya tesuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibigay mo kaya kami king aldo ngeni. Ang po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Ang tining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga kaya pa isaw kin tukso ni kabus mo kami king sablang marok. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginong Diyos at tsukeka. Noon ka karing sablang babay at nunya pa namaning bunga ni Ngatyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Itamongan, ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Antimoing sa diara ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alangaga. Amen.
Ingin manatili kay kayo. at kaya ka antimurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuing ibating anak ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari ne umeko king kapayapan. Salamat, King Dios. Pwede kayo pumunta kita.